Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Wildberries гонах иккхинчу девна юкъавоьттина Нохчийчоьнан куьйгалхо. Соьлжа-ГӀалара талламан изоляторехь хан такхавитина Журавель Никита. Украинера тӀамехь кадыровхой хьалха тоьтту. Цунах а, и доцчух а лаьцна хезар ду шуна Маршо радион 63-гӀачу подкастехь. Нохчийчохь тӀаьххьарчу кӀирнах хиллачу хаамех лаьцна дуьйцур ду шуна ас, Димаева Лизас. Маршалла ду шуьга. Шаьш кхерамзаллехь делахь, хӀоттае кхунна лайк, тхо дӀадуьйлало. Оьрсийчоьнан уггаре яккхийчех цхьаъ йолчу Wildberries Marketplace йохка-эцарх иккхинчу девна юкъавоьттина Кадыров Рамзан. Бизнесхочун Бакальчук Владиславан агӀо лоцур ю ша, цуьнан хӀусамненаца, Wildberries долахь йолчу Бакальчук Татьяница иккхинчу къовсамехь. Оцу гӀуллакхан йист яллалц доьрзуьйтур дац ша, аьлла Нохчийчоьнан куьйгалхочо. Компанин 1 процент акцеш долахь йолчу Бакальчук хӀусамдас дӀахьедина, бизнес рейдерша дӀайоккхуш ю, цундела Нохчийчу веана иза Кадыровга орца деха. Оцу юкъанна рейдерша дӀайоккху бохург бакъ ца до Бакальчук Татьянас. Иштта цо дӀакхайкхийна хӀусамдеца ша къаьсташ хиларх а. Кадыровн Telegram-канале хӀоттийначу видео тӀехь совдегаро латкъамаш до Нохчийчоьнан урхалхочуьнга зуда цӀера дӀаяхарна а, евзаш йоцучу компаница уьйр хиларна а. Иштта элира цо Wildberries арахьара рекламечу рус операторх дӀакхетарх. Ткъа Кадыровс бохура, эхь доцуш рейдерийн дӀаяккхар ду иза. Цо бехке бира цунна рус куьйгалхой а, масех вевзаш волу кавказхо а. Зорбанан гӀирсийн хаамашца, уьш цхьаьнатухуш барт бар оьшуш хиллачух тера ду Дагестанан цӀарах сенатор волчу миллиардерна Керимов Сулейманна а, ГӀалгӀайчоьнан цӀарах Оьрсийчоьнан парламентехь депутат волчу Барахоев Бекханна а. Хьалхо иза вузуш вара рус компаница. Дождь телеканалан информацица, Керимов ву Wildberries компанин долахочун Бакальчук Татьянин а, Оьрсийчоьнан президентан Путин Владимиран а цхьаьнакхетар нисдинарг. Каналан хьасташ дийцарехь, Керимовн интересашца ду барт бар. Цхьана версица, Wildberries шена дӀаерзо хьийза иза. Маршо радион оьрсийн сервисе иштта дийцира цунах лаьцна The Bell гӀирсан журналисто, талламхочо Панкратова Иринас. Керимов, он давно, так сказать... Оцу дийцарна тӀехь дуккха а хенахь дуьйна лаьттарг Керимов лоруш ву. Иза воцуш меттиг а бацара. Рус Wildberries юьстича, иза цхьа микроскоп барамехь бизнес ю. Цхьанна а хууш дац, стенна оьшура царна вовшахкхетар. Бакъдерг ала деза, шеко йоццуш чӀагӀдойла яц, и билггал Керимов ву а, цунна тӀехьа лаьтташ лакхара даржера кхин цхьа а вац а. Но вот чисто формально, исторически, действительно, это он. Бакальчукца хиллачу цхьаьнакхетарехь Кадыровс тӀедиллина шен уллорачу накъостан, Нохчийчоьнан цӀарах Пачхьалкхан Думин депутат волчу Делимханов Адамна хаттар листар а, зуда доьзале юхаялор а. Иштта дара цуьнан къамел. Призываю структуры, которые должны сейчас подписывать документы. Оцу кехаташка куьг яздан декхар йолчу йолу структурашка кхайкхам бо ас. Аша тахана документашна куьйгаш яздаро ворхӀ бер долу доьзал бу бохош. Шен куьйгашца бизнес латтийна стаг. И бизнес доьзал бохош, цхьана шайтӀанаша дӀайоккхуш ю. Какие-то черти там. Я за этим делом там буду до конца идти там. Оцу видеона жоп делира Бакальчук Татьянас. Рейдерийн дӀаяккхар ду бохург бакъ ца дира цо. ДӀахьедира, шен хӀусамдас кхин нах Ӏехош бу, цо бахарехь, буьйцург барт бу, массо а тӀетайна, къобалбина. Цо билгалдоккху шен хӀусамден Wildberries 1 процент акцеш бен ца хилар. Цо цуьнан урхаллехь лоцуш дакъа ца хилар, амма дакъа лоцуш вара иза вовшахтоьхначу керлачу структурийн менеджментан презентацехь, аьлла цо. Очень сильно сожалею. Суна чӀогӀа ца тов Владислава тхан доьзалехь йолу халонаш нахала яхар. Адам дахарна цхьа а юкъагӀерта оьшуш дац, и цуьнан шен дахар ду. Со йоккхайоьр ю сайн дахарехь долчух лаьцна дийцарш сайга ца дийцийтахь. Цу тӀе ас бакъдо дӀасакъастарх кехаташ листа долийна хилар. Процесса. Бакальчук Татьянин бахаман мах хадийна Forbes журнало, 7,5 миллиард долларшкахь бу аьлла. Пачхьалкхера уггар хьал долчу наха хӀоттийначу тептарехь 22-гӀа меттиг дӀало цо. Цуьнан хӀусамда вац оцу тептарехь. Коммерцица доьзначу цу девна юкъе Кадыров Рамзан стенна гӀоьртина хууш дац, хӀунда аьлча цу юкъахь болу нах Нохчийчоьнца гӀуллакх дохуш бац. Бизнесхочуьнца хиллачу цхьаьнакхетарехь Нохчийчоьнан куьйгалхочо шен доттагӀа элира цунах. Амма йиллинчу хьосташкахь цхьана а кепара хаамаш бац хьалха церан юкъаметтигаш хиларх лаьцна. ТӀаьхьо Кремло дӀахьедира, Вайлдберрисна гонах лаьттачу хьолана шаьш юкъагӀертар дац, уьш доьзала а, бизнеса а юкъаметтигаш хиларна аьлла. Transparency International Оьрсийчоь организацин куьйгалхочо, коррупцина дуьхьал лаьттачу эксперто Шуманов Ильяс иштта дийцира цунах лаьцна. Не первая история, когда Кадыров, разумеется... Кадыров корпоративан девнаш юкъагӀертар хӀара дуьххьара хилла хӀума дац. Даима санна, цхьаволчу агӀоно цуьнга гӀо доьху я цуьнан гонахьа волчу нахана тӀебоьлху, цул тӀаьхьа цо юкъагӀоьртуш Ӏедал ду цуьнан. Оцу тайпа юкъагӀоьртар доьрзу я машарца барт хуьлий, я Кадыровца воьзначу бизнесхочунна, я структурашна цуьнан бахам я актив кхочуш. Селхана Кадыровс динчу дӀахьедарехь цхьа тамашийна хӀума элира цо. Оцу кепара корпоративан девнаш луьстуш волу Делимханов Адамна тӀедуьллуш ду ша аьлла. Ма-дарра аьлча, цо жоп луш ду йолу бизнес-активех, церан кхерамзаллех. Схьагарехь, хьал иштта ду. Бакальчук Татьяна формалехь а, формалехь доцуш а Ӏаткъам бан алсам гӀирсаш бу. Майрачух дӀакъаста сацам цуьнан хилла баьлла. ТӀаккха цуьнан хӀусамдас Кадыровга орца доьху, и шайн тӀаьххьара шанс юй хууш. Вот он, соответственно, обращается к Кадырову для, как по его мнению это звучит, восстановления справедливости. Чиллан баттахь Нохчийчохь Къуръан дагорна 3 шо ах шо хан тоьхна Волгоградера студент Журавель Никита шен хан такха висина Соьлжа-ГӀаларчу номер 1 йолчу СИЗО-хь. Цигахь латтош вара иза талламаш бечу муьрехь а, дов хӀоттош. Журавелан адвокато Антонова Юлияс дийцира цунах лаьцна. Суна хетарехь, дерриг а дика ду цуьнца, элира адвокато, ши бутт герга хьалха ша иза волчохь хилар хоуьйтуш. Иштта цо билгалдаьккхира цунна дина таӀзар ницкъе дерзарх а. Тарло Журавель Никитас цунна латкъам ца бина хилла. Журналистийн аьтто ца баьлла цунах лаьцна информаци каро. Цуьнца цхьаьна и гӀуллакх теллинчу Соьлжа-ГӀаларчу Висаитовн кӀоштан кхелан сайта тӀехь яц хьалхарчу инстанцин кхело бинчу сацамах лаьцна информаци. Нохчийчуьра таӀзарш кхочушдаран федералан урхалла реза ца хилира журналисташна Журавелан хьолах а, цо хан токхуш йолчу меттигах а лаьцна информаци яла. Вуьшта бехктакхаман кхочушдаран кодексо таро юьту тоьхна хан СИЗО-хь яккхийта. Иза магош ду къаьстинчу хьелашкахь а, тутмакх реза хиларца а, нагахь санна иза кхул а хьалха таӀзар дина вацахь а. Стохка мангал баттахь Журавель лаьцна, цунна таӀзар кхайкхадале хьалха, Оьрсийчоьнан президенто Путин Владимира дӀахьедира, цо шен хан токхур ю дукхахберш бусалба нах болчу Оьрсийчоьнан Федерацин цхьана регионехь аьлла. Дагадоуьйту, Волгоградехь маьждигна хьалха Къуръан дагош яьккхина видео дуьххьара гучуелира социал машанашкахь стохка бӀаьста. Цуьнан таллам бан омра дира полицино. Цул тӀаьхьа ши де даьлча ницкъахоша хаам бинера, меттигера вахархо хила мегаш волу Украинера схьаваьлла, кхача дӀасакхоьхьу Журавель Никита лаьцна шаьш аьлла. Талламхоша дийцарехь, стигалкъекъа беттан 30-чу дийнахь СБУ-н тӀедилларца дагийнера цо Къуръан, шена 10 000 сом лур ду аьлча. Оцу юкъанна Оьрсийчоьнан эскарна юкъадогӀу нохчийн дакъош Украинера тӀамехь хьалха тоьтту. Иштта Оьрсийчоьнан салтий Ӏама а бойту цаьрга. ТӀеман ницкъашкахь ресурсаш ца тоарца доьзна ду и, хаам бина Британин тӀеман министралло. Хьалхо изза дакъош гӀарадевлира TikTok эскарш санна. Социал машанашкех видеош йохуш, тылехь латтарна еллера царна и цӀе. ТӀом боьдучу меттигашка юхабуьгу Нохчийчуьра эскархой, тӀеман юкъара ЧВК «Вагнер» йолахой арабаьхна долара тӀеман кампани дӀайохийначул тӀаьхьа, аьлла ду хаамехь. Верриг Оьрсийчоьнан спецназан университетехь тӀеман кечамаш бина ву 42 000 герга стаг. Иштта билгалдоккху Британин тӀеман урхалло. Ӏаморашкахь 10 де бен даьккхина ца хиларо шеконаш кхуллу уьш тӀамехь эвсар хир бу аьлла. Вуьшта Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана кест-кеста дӀакхайкхадо Гуьмсехь тӀеман Ӏаморашкахула чекхъевлла республикера тӀаме керла тобанаш хьийсорах. ТӀаьххьара иштта хаам бира цо шен Telegram-каналехь товбеца беттан 10-чохь. Стигалкъекъа баттахь кхаа дийнахь шозза дӀахьедира цо Нохчийчуьра керла тоба тӀаме хьажийна аьлла, цуьнан бахьана ца дийцира цо. Кавказ.Реалиин редакцино дечу лараршца, Украинера тӀамехь Нохчийчуьра вийна 274 вахархо. И терахь масийттаза алсам ду официалехь дӀакхайкхийначул. Оьрсийчоьнал арахьа бехачу Кадыров Рамзанна критика еш болчу наха дӀакхайкхийна Нохчийчохь кхин а цхьа адам лачкъорах. Цара дийцарехь, юьйцург ю ТӀехьа-Мартан тӀера 25 шо долу яхархо Тепсуркаева Ракушка. Меттигерчу полисхойн декъехь латтош а, хьийзош ю иза, боху цара. Кхечу хьостанашкара и информаци тӀечӀагӀйина яц. Нийсо Telegram-канало дуьххьара хаам бира Тепсуркаева лачкъийна аьлла. ТӀаьхьо хиллачух шорйина верси зорбане яьккхира Ӏадат боламо. Цара чӀагӀдора, йоӀ лачкъийна кхо кӀира гергга хан ю бохуш, товбеца бутт болалуш. Бозбуунчаллаш лелийна аьлла бехке а йина, мукӀарло даккхархьама хьийзош ю иза, яздора жигархоша. Тепсуркаева зезагаш духкуш яра, шена бевзаш болчу нахера оьцура цо юхадохка зезагаш. Шен ахча а, клиентийн ахча а дӀаделлера цо шена зезагаш латточаьрга, ткъа цара Тепсуркаева а, цуьнан клиенташ а Ӏехийра инзаре боккхачу барамехь. ТӀехьа-Мартан тӀера лаккхара хьаькамаш а хилла оцу клиенташлахь, чӀагӀдо Ӏадат олучу Telegram-каналан авторша. Нохчийн оппозиционераша кест-кеста хаам бо республикехь нах лечкъош хиларх лаьцна, ткъа меттигерчу Ӏедалхоша и хаамаш тергамза буьту. Президента Путин Владимира Оьрсийчоьнан хьакъ йолу артист аьлла цӀе елла нохчийн халкъан ансамблан директорна, исбаьхьаллин куьйгалхочунна Ахмадова Аминатна. Официал боцучу хаамашца, иза Нохчийчоьнан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан кхоалгӀа хӀусамнана лоруш ю. Цуьнца догӀучу указна Путина дахначу шинарин дийнахь куьг яздина, иштта бакъонан информацин порталехь зорбане доккхуш. Къоман культура, искусство кхиорехь цо доккха дакъа лацарна, дуккха а шерашкахь беркате болх барна елла сийлахь цӀе. Изза цӀе елла Нохчийчоьнан пачхьалкхан филармонин йишлакхархочун Дадашева Тамарина а, Ӏедалехьа волчу оьрсийн иллиалархочун Дронов Ярославна а Шаман цӀарца вевзачу. Ала догӀу, Украинера тӀаман пропаганда ярна Евроберто санкцеш яьхна цунна дуьхьал. 2019-чу шарахь Ахмадова Аминат Кадыров Рамзанан кхоалгӀа хӀусамнана хиларх лаьцна дийцира Оьрсийчуьра схьаяьллачу Нидерландийн режиссеро Новикова Машас. Цо кино яьккхира Нохчийчуьра «Даймохк» цӀе йолчу берийн халкъан хелхаран ансамблах лаьцна. Иза кхоьллина артистан дас-нанас Ахмадов Рамзана а, Айзас а. Республике лелачу хенахь церан хӀусамехь Ӏийначу Новиковас дийцарехь, ша Кадыровга маре яханчул тӀаьхьа Аминат шена елира. Ткъа цуьнан вежаршна а, дена а Ӏедалан даржаш а, керла машенаш елира, иштта йоӀана уллохь хӀусам хилийтира. Официалехь оцу информацин тоьшаллаш дац. Кадыровс массарна гуш хезаш, шен цхьаннал сов зударий хиларх дуьйцуш дац. Аша ладуьйгӀира Маршо радион 73-чу подкасте. Кху кӀиранах Нохчийчохь хиллачу коьртачу хаамех лаьцна яра иза. ЛадогӀа тхоьга йолу аудиоплатформашкахь, иштта Ютубехь, Фейсбукехь, Телеграмехь. Нагахь санна шу кхерамзаллехь дуй, хӀиттае лайкаш, язло тхан агӀонашка. Цо аьтто боккхур бу тхан балхах лаьцна дуккхачу нахана дӀахаийтуш. Шуна леррина хӀара подкаст дӀаяьхьира ас, Димаева Лизас. Ӏодика йойла шун, марша Ӏойла.